Ayo, pelan-pelan aja. Iya. Yang penting juga lama-lama nyampe. Bang Komeng. Mas Adu. Halo. Mau kemana? Mau ke supermarket. Mau ikut? Ya ikut dong. Gimana? Oh, hey, hey, gimana urusan ini? Hei, Hamsi. Gimana nih? Aduh, mesin cuci gue terbolak. Ini temennya lagu ungu. Oh, iya, pas. Enak. Lu juga kan kayak pasar. Iya. Pasar. Pasar. Bukan pasar ungu. Pasar apa? Pasar Imin. Ya. Sini. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon Tuhan tolong jangan ambil nyawaku. Aku takut semua dosa-dosaku. Aku takut. Oh, itu bisa gampang. Lebih baik sakit hati daripada sakit gigi ini. Biar kamu apa? Atau girang banget dong. Rela, rela, rela. Atau girang kan? Relakan. Rela, rela, rela. Oh, girang kan? Backing vokal. Yang lain? Lagu lain saya bisa? Bisa. Lagu ini? Ah. Oma. Oma, yang apa? Oma. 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 Boleh aku ikut? Boleh. Asal jangan kentut. Maksudnya itu bukan sakit gigi lagu. Apaan? Emang sakit gigi ini. Kok kena kakinya dong? Kakinya dong. Mama, mama punya listriknya apa gelap banget ya? Wah, emang gak cocok bang makan gituan, makan roti. Hei, Dul. Makan ginian. Bantuin gue. Lo anggota KPU, gua kotak suara. Macem-macem aja lo, Le. Ayo dong, Meng. Berat nih gue. Gue habis beli mesin cuci. Hah? Apaan? Mesin cuci. Kenapa? Ah, lo nggak mungkin beli pasti. Oh, Meng, gua kemarin habis dapat arisan, Meng. Makanya gue bisa beli mesin cuci. Nah, sekarang lu tolong berdua bantuin gue. Gue nggak kuat nih keberatan. Maaf, saya sedang bertugas. Betul. Meng, kalau lu bantuin gue, ini kan sama aja bagian dari tugas. Tugas dari mana? Ini lain lagi perkaranya. Mana lo? Nah, macem-macem aja. Kecuali ada gininya nih. Duit. Apaan lu? Ikut-ikut. Ada, Meng. Tenang aja. Si. Baru kita kerjaan. Goceng. Goceng. Salep. Yaudah, 50.000. Sip. Tapi bayarnya di rumah ya. Dan lu harus antre. Emang gua kang pijit bayar di rumah. Bayar di sini. Cash and carry and mobil bak. Oke? Ada? Ada. Gocap. Aduh, Meng. Di rumah aja deh, Meng, bayarnya ya. Udah. Kalau nggak mampu lu nggak usah manggil-manggil gue. Meng. Nih, ada nih. Nih. Tuh. 50.000. Tapi lu harus angkat ini sampai rumah gue, sampai dalam. Jangan ditaruh di depan rumah. Nggak usah khawatir. Dua. Mana juga. Jigo-jigo. 2, 3, 4, 5. Ah. Angkat dulu. Urusan begini masih aja mikirin duit. Angkat dulu. Sampai rumahnya baru, heh. Ngapain? Angkat. Yang nerima duit siapa? Angkat yang suruh. Ayo, Meng, cepetan. Gue mau nyuci celana nih sama baju. Waduh. Sini. Pelan-pelan, Meng. Ya, saya. Sana, sana, sana. Taruh, taruh. Ntar pala lo gue bumbuin nih. Ini gue bawa barang. Lu mau kemana? Saya mau ke sana, Pak. Ya udah sana. Lah, lah, lah. Gerobak lo gue bakar. Ini dulu lewat. Maaf, Pak. Mundur. Minggir, minggir. Tuh, tahan, takut ada kendaraan, Jan. Belok. Nyusahin lah. Prit, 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 Terus. prit. Jauh. Dia mau ke sana, ke sana. Gerobaknya ditinggal. Ayo, kita angkat lagi yuk. Ayo, oh, kalau. Ayo, pelan-pelan aja. Iya, Yang penting juga lama-lama nyampe. Bang Komeng. Mas Adul. Halo. Mau kemana? Mau ke supermarket. Mau ikut? Ya ikut dong. Gimana? Oh, hey, hey, gimana urusan ini? Hey, Aceh. Gimana nih? Aduh, cuci gue terbolak begini. Bang, bener-bener lah. Tiup. Itu udah tiup, Bang. Itu bangpetnya dari situ. Iya, pakai anu peralon, ngapain peralon? Pralon prahadirin, pralon. Peralon, peralon, peralon. Peralon, peralon, Si, peralon. gimana? Pralon. Perasaan gue lu belum naik. Belum aja, Bang. Ini kan udah begini udah kelihatan, Bang, lubangnya. Lu pegang lu. Emang agak susah. Kalau ininya tarik agak tarik bisa nggak? Agak tarik. Melar, Bang. Bisa. Enggak ngulur. Iya tuh. Yuk, enggak, jangan ditarik ulur lagi dikit. Jangan terlalu tarik. Jangan terlalu tarik banget. Nah, Segini? heeh. Tutut, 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 tutut. Baru ditiup. Enggak dari pakai ini dong. Masukin dulu sini. Ya. Ya. Tiup dulu. Itu dari situ jorok. Bang, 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 bang. Ah, biasa dulu main aibon juga di kolong jembatan. Deh, dia kadang itu bongkar. Itu, Bang. Coba sih. Yang punya rumah kagak nyuguhin air lagi ya. Mentang-mentang kita urusan air. Oh, ini yang masalah tahu nih. Apa tuh? STNK-nya belum diperpanjang. Mesin air, Bang, STNK. Ya kan ada mesinnya juga. Mana? Nggak ada hubungannya. Ada hubungannya gimana? Lu jangan dorong-dorong aja. Kunci anuannya mana sih? Apa? Kunci yang biasa. Beli luar negeri nih. Emang nganin semut kayak begitu. Ini nih yang bikin masalah nih. Ini. Itu ya? Yang korek-korek dah, Bang. Bang, Kali. lo ngapain lo bongkar-bongkar pompa gue lo? Siapa yang nyuruh? Gimana sih? Orang gila. Orang gila. Ibu yang nyuruh, gue nelpon ya. Iya. Oh, nggak sopan bener-bener lo. Gue tuh lagi mandi, mantesan pas waktu gue lagi mau siraman terakhir air gue mati. Ternyata lo bongkar. Lah kan ibu telepon saya langsung kerjain gimana sih? Kalau saya nggak datang salah lagi. Sembarangan. Siapa? Alamatnya apa emang? Alamatnya apa? Coba lihat. Apa jadi kayak penting nanya alamat? Apa mana alamatnya? Bang, alamatnya, Bang. Udah jangan diobrak-abrik, jangan diobrak-abrik. Mana coba lihat alamatnya mana? Nih alamatnya. Oh. Jalan Bocor 3 nomor 5. Bang, salah. Salah gimana? Ini tuh alamat saya tuh Jalan Bocor 5 nomor 3. Itu Jalan Bocor 3 nomor 5. Iya. Alamat ibu? Bocor 5 nomor 3. Berarti salah dong. Salah. Oh ya udah ibu rapin lagi sendiri. Selalu rindu. Lu nyanyiin tadi pulas lu. Bocah. Bocah. Nyanyiin bobo. Wah, Bung. Airnya kurang, Mbak. Nah, nunggu hujan. Wow. Waduh. Tongkel kelinggis. Sini, sini, sini. Apa? Mau kemana lu? Pergi urusan gua. Pergi-pergi aja lu. Bayar. Enak aja sembarangan. Buset, gua disuruh bayar. Gua preman di sini. Pantang gua makan disuruh bayar. Ngerti kagak lo? Kok? Di mana-mana orang makan bayar. Tapi ini gue jagoan sini, nggak ada yang berani sama gue. Apalagi lu. Jagoan tuh ganteng, lu penjahat pantes sih. Lu juga macam-macam sama gue. Mentang-mentang lu pakai seragam, gue takut apa? Gue udah kagak percaya sekarang sama orang yang pakai seragam. Ngerti kagak lu? Hah? Hah? Aduh, lu berani sama gue? Ayo. Kumbat lu. Duh. Ayo lu, ayo lu. Ayo lo. Bentar lu. Ayo. Ya elah, jadi kabur ini dia juga belum bayar dari kemarin sama gue. Tenang, Pok. Pokoknya kalau ada apa-apa, adik saya berdua. Iya. Beres semua. Apaan yang beres lah? Dia belum bayar makanan gue. Yang penting kan udah ditolongin, Pok. Iya. Lo kalau nolongnya itu dia harus bayar. Ini dia kagak bayar, pergi iya. Sekarang gini, bayar, ganti rugi. Waduh. Ganti rugi. Sekarang gue mau tolong-tolong yang kemarin sini. Sini cepet. Tadi itu gua nggak tolong. Berarti Udah semuanya aja. Kurang gope. Mana? Nggak ada. Besok. Sok. Awas lu ya besok gak bayar lu ya. Mudah-mudahan nih besok warung dirampok. Jalan. Sah. Mundur. Kuda lu mundur. Kok mundur? Angkat. Emang kenapa? Itu kuda lu buang air. Kan emang bisa diuruk. Emang bisa diuruk-diuruk. Itu kuda atau kucing? Tapi suruh jalan. Ya jalan deh. Itu nyerang dah tuh. Yang ini aja tuh. Tuh. Lewat situ. Emang kenapa? Lagi di aspal. Yang ini? Iya. Berarti ganti. Iya. Rajanya aja kemari. Iya. Jauh amat. Jauh amat. Biarin aja pion gak kuat mau kemana juga. Saya makan ya. Makan aja. Tuh. Ntar dulu. Ngapa? Doa dulu sebelum makan. Catur. Namanya orang makan. Sah. Ya, masa kagak ngeliat? Ini lagi main apa? Ini lagi main anggar. Catur tuh. Ya udah tahu lu nanya. Apa lu ketawa? Lu nggak tahu gue? Lu nggak tahu gue? Siapa? Gue baru keluar nih. Keluar penjara? Bukan, gue baru keluar rumah. Habis bantuin mak gue nutup warung. Warungnya bang. Mana? Lu. Makan nih. Iya. Nih. Jam berapa nih? Hah? Jam 8. Lu tahu nih waktunya apaan? Berita. Ini waktunya makan. Hah? Kenapa bang? Ini gue lepas biar ngigit dia nih. Anjing. Aneh jatah gue. Iya. Pat. Iya. Apa lu? Oke. Ono, ada sono. Ya lama-lama, Iya. Sabar. Pulang lagi, gue mau berita gosip di TV, tau nggak lu? Iya. Bang. Buset. Apaan nih? Bakso. Masa kayak gini Sri Kaya? Bakso. Gua kagak mau yang ini. Gua mau mentahnya. Hah? Bet. Iya bang, bentar ya. Bentar ya. Bang, bener bang, abang mau mentahnya? Saya mau mentahnya. Sekarang? Sekarang. Yang bener? Yang bener, ya sekarang. Ha? Oh, mentahnya tolong makan. Apa aku mencintaimu? Hey, stop. usah nyanyi, bagusan gak nyanyi. Hah? Cowok gue mau datang, jangan berisik. Bentar doang, Mbak. Tolongin, Mbak. Ya. Hibur, menghibur. Betapa aku mencintaimu lebih dari yang kau tahu. Udah. Mbak. Yo, mau hujan lagi. Iya. Mbak, cepet, Mbak. Apaan? Gak ada, pakai minuman aja. Minuman. Mau enggak? Kalau enggak ya udah. Ini kan bikin kita mules kayaknya nih. Kenapa? Allah. Nyiram aja. Mbak, kena kan? Kenapa sih? Maaf, maaf. Masuk, masuk. Dari tadi habis maghrib kita keluar, belum ada yang beli. Iya bang, gimana sih? Ya namanya rezeki nggak tahu, mudah-mudahan iya, aja. Betul ya. Yang penting kita udah berusaha mendorong gerobak ini. Mendorong gerobak. Lu sih remote-nya lu ilangin. Gue tinggal mencet-mencet. Jadi gue dorong-dorong gimana, dorong-dorong mencet-mencet gimana? Ada kan yang biasa, kan gantian abang. Iya, kalau ada remote-nya kan enak. Iya. Gitu tinggal srek kayak begitu-gitu. Apa? Sip. Ya. Mau nanya dulu boleh gak? Boleh. Oh, terus mie-nya doang harganya berapa? Oh, beli mie-nya doang maksudnya? 5.000. 5.000. Kalau baksonya? Kalau sama baksonya harganya berapa? 8.000. 8.000. Baksonya sih berapa? 3. 3. 3. Kalau kuahnya emang nggak dihitung. Nggak dihitung itu mah. Nggak dihitung. Kuah doang. Beneran nggak dihitung? Ya kagak. Gimana? Bentar bang. Ya. Sabar. Iya bener orang bang. Sabar tuh ada yang beli. Rezeki nggak ketuker ya bang. Iya. Sendal bisa ketuker. Kuahnya aja. Cuma satu mangkok. Tanggung. Lagi. Nggak apa-apa. Ya, nggak apa-apa, orang kuah doang. Gimana? Ya iya. Nih bang. Nggak kurang nih, mandua. Cukup udah. Cukup. Kuahnya aja ya. Pegang yang kenceng. Pegang. Ya. Pegang. Nih, kuahnya nih. Tuh, berangkat dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Masuk aja. Susah. Mau kemana? Nah, ketemu orangnya. Itu orang di belakang. Waduh. Mabuk. Emang apaan? Saya kira spanduk pemilu. Sok mabuk, saya langsung duduk aja. Meskipun ditawarin. Ada apa ya? Begini, kita ini sedang ingin merehab kantor RW, Bu. Terus? Jadi kita mau bongkar besar-besaran, Bu. Di situ akan ditaruh fasilitas yang sebagus mungkin. Contohnya? Laboratorium. Untuk forensik. Betul. Karena nanti kalau ada pembunuhan